ai khazani dakote buksang norok no haina hai hambai tini norok haina hai malai man piu ka ang wansu norok jotono ka ham tongo aw hai ke song tini phari na lai piu nai haina hai gospel song abo hongke ani langmano norok comments khlaina ta pukdi bom haina jakha siring haina nai simita tongdi ang wansugo norok jotono comments khlainai bom haing kha ka hamda hamya da borok norok begono sana hine ang wansugo phari ke song ta bunali sinai o rujak mo